Pardon. Donc, azul akk fell-awen. Aytma, yessetma, anda ma tellam, rebɛa n tɣemmar n ddunit. Donc, semḥet-iyi ɣef ciṭuḥ di retard-agi-ni, atan ad xeẓrem simi i d-leḥqeɣ s tkeṛṛust, mazal même pas kcimeɣ ara s axxam. Donc, xedmeɣ-d les courses-inu, xedmeɣ-d lecɣal-iw, Allah ɣaleb, sɛiɣ ciṭuḥ n retard. Donc, teẓram akk ɣef wacu ad d-nemmeslay ass-agi-ni, partagez di leɛnaya-nwen, i wakken ad sɛeddiɣ lmessage-agi-ni. Voilà. Ad nraǧu ad d-alin ciṭuḥ, ad d-kecmen, bac ad nebdut lhedra. Voilà. Partagez di leɛnaya-nwen, aytma, yessetma, bac ad nebdu ad nemmeslay. Donc, ula d nekkini aql-i spartagiɣ si lǧiha-inu, i wakken ad d-nejmeɛ lmaximum n lɣaci, i wakken ad sɛeddiɣ message-inu. Donc, ilaq i tɛawnem kunwi diɣen, parce que tamsalt-agi-nni d tamsalt n nnif. Donc, ilaq ad nesɛu nnif, ilaq ad npartajit. Azul, azul akk fell-awen, widak i d-ikecmen akka tura. Donc, neḥwaǧ aṭas n widak i d-ikecmen, ma ulac uɣilif. Partagez d leḥbab-nwen, partagez, que ce soit avec vos amis, neɣ di les groupes aussi. I wakken ad neɛreḍ ad d-nessekcem aṭas n lɣaci, ad nesɛeddi lmessage-agi, u nqeṣṣret ma tebɣam diɣen ad d-tefkem les questions, merḥba yes-sent, voilà. Win yebɣan ad ɣ-d-yefk iseqsi, ansi ad nerr fell-as. Ass-agi ad nehḍer, am akken teẓram, ɣef widak ur nesɛi ara lekwaɣeḍ dagini. Am akken teẓram, tagnit-agi i yella akka tura, lvirus-agi i d-ileḥqen, Covid-19, ixdem axeṣṣar, ixdem ravage di ddunit merra. Donc, ad nemmeslay ass-agi-ni ɣef wigi ur nesɛi ara lekwaɣeḍ dagi di Fransa, nṭerren mliḥ mliḥ. Donc, ur ilaq ara ad ten-neǧǧ, d atmaten-nneɣ, d tisetmatin-nneɣ. Donc, ilaq ad nebdet yid-sen i tegnit n ddiq, parce que d Leqbayel am nekni, yiwen idammen-nneɣ, ilaq ad nebdet yid-sen. Partagit. Partagit di leɛnaya-nwen, partagit le maximum. Voilà. Vous avez un mot à envoyer par SMS, le mot en question c'est roulette, roulette au 7 20 20, et dans moins d'une demi-heure, je vous file tout ça en direct sur Skyrock pour faire du bien pendant ce confinement. Roulette au 7 20 20, ça arrive. Et la Moulaga aussi, elle s'enfoiré, Jul sur Skyrock. Très bordelais le signe des révélations du moment, c'est quand même. I tessunfem kan, ula d nekkini ad spartagiɣ si lǧiha-inu le maximum. Voilà. Ad d-awiɣ, nsiya ad d-nsekcmet, voilà. Comme j'ai pas l'habitude xeddmeɣ les lives-agi, ɛla kulli ḥal. C'est juste d nnif i ɣ-d-iwwin. D nnif, mačči d lweqt i nesɛa, neɣ nestufa, neɣ d nnif i ɣ-d-iwwin i wakken ad d-nemmeslay ɣef wayagi-ni. Vraiment, iqerḥ-iyi wul-iw, iqerḥ-iyi wul-iw, parce que ẓriɣ tuɛer lɣerba, yuɛer yiwen ma ulac anda-ines, ulac d acu yečč, au même temps, yukan d asemmiḍ kan, neɣ d azɣal kan, neɣ je sais pas moi d acu, d ayen nniḍen, yella lehlak-agi, yella waṭṭan-agi-ni i yettdewwiren, i itezzin mkul amkan di ddunit. Donc, yuɛer fell-asen, icebba-yi-d Rebbi, d tagnit iweɛren mliḥ mliḥ. Donc, nekkni, c'est pour ça i xedmeɣ live-agi-ni, i wakken ad sɛeddiɣ le message, ad sɛeddiɣ le message, inchallah le message ad yaweḍ yis-wen kunwi. Donc, ilaq ad tpartajim. Ad d-iniɣ azul akk fell-awen i wigi d-ikeččmen akka tura. Donc, je vais essayer ad d-rreɣ akk ismawen-nsen, ma yella wamek. Donc, Sami JSK, azul fell-ak a gma. Ɛebdennuṛ Ben Yeḥya, azul fell-ak a gma, si Sidi Ɛic, ṣṣḥab n Bgayet ɛzizen, ad ttsellimeɣ akk fell-asen, tanemmirt. Lamia Merzuq, azul. Partagit di leɛnaya-nwen. Donc, wagi zegleɣ-t, Zura Mecras, azul, bonjour, Josia Chanel. Azul a gma, Qasi Sxi, azul l'artiste-nneɣ. Partager, Qasi a gma. Donc, azul fell-ak, ula d keččini ilaq ad txedmeḍ akka live, i wakken ad tesɛeddiḍ le message-inek. Surtout arraw n taddart-ik dagi n At Ɛebdelmumen ṭṭuqten. Inchallah bxir akk i llan, inchallah ur nṭerren ara. Voilà, nettwali-ten, les sans-papiers-agi-ni dagi, ttruḥun-d ɛeslama-nsen ɛla kulli ḥal, mkul lweqt, ttruḥun-d les concerts-nneɣ, ttekksen lxiq, ttruḥun-d les soirées-nneɣ ɛeslama-nsen, ttekksen lxiq, ayen mi zemren nettɛawan-iten. Donc, d Rebbi i yeẓran, ur ḥemmleɣ ara ad d-hedreɣ ɣef ccɣel-agi-ni. Donc, ha-t-an amek. Partagez le maximum, s'il vous plaît. Ula d nekkini aql-i ttpartajiɣ syagi-ni. Donc, bac ad nkumansi, ad nebdu ad nemmeslay. Ṣalaḥ Ḥemdini, azul a gma Ṣalaḥ. J'espère bxir i tellam di tmurt. Ttḥadaret iman-nwen. Lehlak-agi-ni ur yesɛi ara akadu. Voilà, donc, ilaq ad tḥadarem iman-nwen. Ad twaliɣ les vidéos di tmurt, lɣaci ttemqaraben bu gar-asen, mačči d lɛeb ayetma. Wellah ma d lɛeb. Ilaq ad txedmem les distances gar-awen, ilaq ad tḥadrem iman-nwen, ad tḥadrem tiwaculin-nwen, u ilaq ara tesseɣrem iqerray-nwen, surtout les jeunes, nekker-d akk les jeunes, ɛla kulli ḥal, nekker-d akk akkagini neqquren iqerray-nneɣ, nekkni s les jeunes, neqqar-as ayagi, ayagi, tmesxir, ayagi. Non, xaṭi, newweḍ-d taswiɛt-agi yella akka tura, lehlak-agi, wellah ma yettqili, ur yettqili ara, yuɛer mliḥ, mliḥ, yerna iteddu s tuffra. Ad tiliḍ en bonne santé, ad tiliḍ ur tesɛiḍ acu k-yuɣen, mais ad k-iɣḍel di dqiqa. Donc, ilaq ad tḥadarem iman-nwen, surtout di tmurt-nneɣ, di tmurt-nneɣ, ma d agla iɛeddan s waṭas ar dinna, ad ister Rebbi, ad ister, ur nesɛi ara les moyens. Ur nesɛi ara les moyens, donc c'est ça le problème. Déjà dagi, di Fransa, di l'Europe, neɣ di tmura iǧehden, atan ḥeṣlen deg-s. Donc tamurt-nneɣ ulac acu ad d-nini, ulac, donc ḥadret iman-nwen, qqimet deg yexxamen-nwen. Nekk d asmekti akka i ken-id-nesmekti, mačči d Rebbi ad ken-nṛebbi, neɣ d asmekti akka i ken-id-nesmekti. D atmaten-nneɣ i tellam, nḥemmel-iken, voilà, ad ken-id-nesmekti, di leɛnaya-nwen, qqimet deg yexxamen-nwen, ḥwaǧen-ken imawlan-nwen, hedreɣ-d i les jeunes, parce que ttwaliɣ les vidéos di l'internet, ur yelha ara ccɣel-agi, ad temqarabem bugar-awen, ad tɣimem d tirebbuɛa, ur leɛbet ara s ccɣel-agi di leɛnaya-nwen, s teɣzi n leɛmer-nwen, ad ken-iḥader Rebbi, ncallah. Voilà, partagez le maximum, s'il vous plaît. Mbeɛd ad d-greɣ tiɣri i wid izemren i ccɣel-agi-ni, parce que nekkni c'est des artistes, nekkni c'est des chanteurs, c'est vrai, nesɛa widak i ɣ-iḥemmlen, widak i ɣ-ittabaɛen, nesɛa cceɛbiya-nni i qqaren s taɛrabt. Donc c'est pour ça, on va essayer de passer le message, i wakken le message-agi ad yaweḍ, i wakken ad nɛawnet akk wid ur nesɛi ara lekwaɣeḍ dagi di Fransa, ussan-agi surtout nṭerren, nṭerren mliḥ mliḥ. Llan widak ur sɛin ara s wacu ad xellṣen loyer, llan widak ur sɛin ara s wacu ad d-aɣen lmakla, llan widak ur sɛin ara s wacu ad chargin le téléphone-nsen bac ad kksen lxiq, ad slen ciṭuḥ i lmusiqa neɣ ad meslayen d imawlan-nsen ar tmurt, d twaculin-nsen ar tmurt, llan c'est des célibataires, llan d widak, même widak izewǧen ǧǧan arraw-nsen di tmurt, ǧǧan tilawin-nsen. Donc ilaq ad nxemmet, ilaq ad nerret amkan-nneɣ deg umukan-nsen. Ur ilaq ara ad nḥemmel kan iman-nneɣ. Ur ilaq ara ad nili c'est des égoïstes. Xaṭer wigini d atmaten-nneɣ, d idammen-nneɣ. Tura heddreɣ-d ɣef atmaten-nneɣ s Leqbayel. Donc wigi tura i teɛna temsalt, ur nezmir ad nɛawen akk merra Izzayriyen. Mi Rebbi ad yili yid-sen, ɛla kulli ḥal. Ilaq afus deg ufus, i wakken yal yiwen deg-sen ur yettenṭerri ara. Ad d-nmeslay mliḥ, mliḥ, mazal ad d-nmeslay, ilaq ad tpartajim le maximum, s'il vous plaît. Tura ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, yessunfem kan, aql-i spartajiɣ ula d nekk si lǧiha-inu. Voilà. J'ai mis tous les moyens i zemreɣ, nɛawen, mazal ur kcimeɣ ara même pas s axxam. Donc, comme fkiɣ-awen-d ttiɛad ɣef 5 n tmeddit, donc ha-t-an gariɣ takeṛṛust. J'ai changé même le siège akken ǧǧin au volant-agi. Donc, i wakken ad iliɣ di ttiɛad, i wakken ad meslayeɣ, ad xedmeɣ live-agi, i wakken ad sɛeddiɣ le message-agi, ilaq ad sɛeddiɣ le message-agi, ilaq ad sɛeddiɣ, neɣ ma ulac ur ttiliɣ ara bien, iqerreḥ-iyi wul-iw. Iqerreḥ-iyi wul-iw, parce que ẓriɣ-ten, ẓriɣ-ten, ẓriɣ dagini, i tmurt n lɣerba, ẓriɣ les sans-papiers amek i ttɛicin, widak, Allah ɣaleb, ur zmiren ara, ɛla kulli ḥal. Mais ferḥeɣ mliḥ, mliḥ s kra, bon, la majorité deg-sen ttselliken iman-nsen. Allah ɣaleb, d tagnit i ten-iṭṭfen, d tagnit, ma nutni ur ẓran ara ad sen-teḍru akkagini, uma ttselliken iman-nsen, ferḥeɣ yis-sen. Leqbayel-nneɣ dagi, ɣas ur sɛan ara lekwaɣeḍ, d irgazen, ttselliken iman-nsen, xeddmen, mačči d ifenyanen, sɛan un objectif deg uqerray-nsen, sɛan d winna kan, ruḥen-d i wakken ad kksen lmizirya ɣef yiman-nsen, i wakken ad kksen lmizirya ɣef twaculin-nsen yellan di tmurt, i wakken ad ɛicen, ad ferḥen, d lḥeqq-nsen, d lḥeqq-nsen. Am nutni, am nekkni, kif kif akk merra. Ayu kan di ɣ-d-tefka tmurt-nneɣ, d acu ara nexdem dagi di lɣerba? D acu ara nexdem dagi di lɣerba? Ayu kan di ɣ-d-tefka tmurt-nneɣ. Nexdem akk ayen mi nezmer, nfuk akk tazmert-nneɣ di tmurt-nneɣ, ur nesɛi d acu i ɣ-d-terra. Ur nesɛi d acu i ɣ-d-terra. Bon, nekkini tessnem-iyi kan d achanteur, c'est un artiste, donc fiḥel ma ḥkiɣ-d ddunit-iw. J'ai servi beaucoup mon pays, nekkini, lweqt-nni n rrebrab, lweqt-nni n rrebrab newwet même rrṣaṣ. On était des jeunes, lweqt-nni, 18 ans, 19 ans, 20 ans, 21 ans. Nexdem ɣef tmurt-nneɣ, nexdem akk ayen mi nezmer. Si lejdud, si lejdud-nneɣ, si jeddi, si baba, nexdem akk ɣef tmurt-nneɣ. Donc, ayu kan, ur hedreɣ-d ɣef lɣerba, imi d-nruḥ ar dagi lɣerba, ur d-tefka ara tmurt-nneɣ, Allah ɣaleb. C'est pour ça i d-nruḥ ar dagini, nexdem akk ayen mi nezmer i tmurt-nneɣ. Njuhed fell-as, tamurt-nneɣ. Asmi ur yezmir yiwen ad d-iffeɣ deg yiḍ neɣ deg uzal, nekkni nteffeɣ-d deg yiḍ deg uzal. Nekkni nteffeɣ-d, les années 90, la décennie noire. Nessen d acu d lxuf, nessen d acu, nqubel lxuf akkagini. Donc, acḥal i leḥbab-nneɣ, acḥal i, ad ten-irḥem Rebbi akk merra. Tamurt-nneɣ tettuɣaḍ ayetma. C'est pour ça i d-nruḥ ar dagini. Donc, mačči wagi le sujet. Le sujet d widak i d-iruḥen, i d-irewlen akka am nekkni. Nruḥ-d ar tmurt n Fransa, lɣerba, i wakken ad nbeddel ddunit-nneɣ, i wakken ad nesɛu leqder, i wakken ad nbeddel ddunit-nneɣ ar wayen yelhan. Parce que tamurt-nneɣ terẓa-yaɣ, tamurt-nneɣ terẓa akk, terẓa akk Izzayriyen. Alors, widak i d-iṭṭef lḥal ar dagi, ar wakal n Fransa, d tagnit-agi kan, lehlak-agi, lvirus-agi i tt-iqelben fell-asen, ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, texdeɛ-iten tegnit. Aql-aɣ ad nebded yid-sen, nekkni ayen mi nezmer, ad nebded yid-sen, partagez le maximum, mazal ad nemmeslay, mazal ad nemmeslay, mazal ad nehder ɣef les associations, mazal ad nehder ɣef les radios, mazal ad nehder ɣef les pages Facebook-agi-ni, parce que qemcen akk allen-nsen, c'est comme, sɛa d acu i yeḍran et tout, nekkini parce que smeḥsiseɣ, ssawalen-iyi-d, ttwaliɣ, je suis en contact, donc ad nehder kan s teqbaylit ad nemsefham, même widak yellan dagi, kkren di Fransa et tout, fehmen taqbaylit ɣas ur tt-heddren ara et tout. Donc ad nkemmel kan ad nemmeslay s teqbaylit. Donc, aql-i, je suis en contact, aql-i d leḥbab et tout, widak ur nesɛi ara lekwaɣeḍ dagi, nṭerren mliḥ, mliḥ, ur xeddmen ara. Mačči d tazmert i sen-ttekksen, mačči, Allah ɣaleb, msakit ur xeddmen ara. Yeḍḥa-d winna tagini, taxazabit-agini, yeḍḥa-d lehlak-agini, ad t-isbeɛd Rebbi fell-aneɣ. Msakit, ur bnin ara fell-as. Widak yesɛan, yerran ciṭuḥ iṣurdiyen de côté, ččan-ten. Ulac, armi d-ggran nṭerren msakit. Donc, ilaq ad ten-nɛawen, ilaq ad nxemmet, ad nxemmet fell-asen mliḥ, mliḥ, mačči d leɛba ayetma, d atmaten-nneɣ, d tiyessetmatin, letmam tulawin, llan widak même i yeṭṭef lḥal dagini, ruḥen-d c'est des touristes, llan widak i d-iruḥen d ijdiden bac ad sṭalin dagi di Fransa. Donc, yeṭṭef-iten lḥal, ur sɛin ara ameṣruf. D tagi d ddunit, yettaṭṭaf akk lḥal. Ulac win ur nettaṭṭaf ara lḥal, ur yesɛi ara ameṣruf. Ad tafeḍ le directeur de la banque, ad d-yeffeɣ des fois, ur yesɛi ara, broki les cartes-ines, neɣ je sais pas moi, ad yettu, ad iruḥ Portefeuille, ad yettu, ur yesɛi ara iṣurdiyen. D tagnit tettɛeddi akk ɣef yimdanen, ulac wi meqqren ayetma, aql-aɣ akk d arraw n Rebbi merra, ulac wi meqqren ayetma. Il faut être simple dans la vie. Il faut, ilaq ad tiliḍ humain. Ilaq ad tettḥussuḍ quand même, c'est vraiment iɣaḍ-iyi lḥal d annect-agi i fi xedmeɣ live-agi-ni. Autrement, nekkini ur terri tmara ad ḍeggreɣ lweqt-iw, neɣ ur terri tmara, sɛiɣ ɣer ccɣel, sɛiɣ ɣer ccɣel. Donc, wagi mačči d aḍeggar lweqt i wigi yenṭerren akka dagini. Donc, d ul-iw i iqerḥen, bɣiɣ ad ten-ɛawneɣ, nebɣa ad ten-nɛawen, d atmaten-nneɣ, d tisetmatin-nneɣ, d ayen i ten-iṭṭfen, d tagnit i ten-iṭṭfen, zemren iman-nsen, mačči d addigradi ad ten-ddigradi, xaṭi. Zemren iman-nsen, llan widak ma mi ttsetḥin msakit, ttsetḥin ad ḍelben, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad sen-ifk Rebbi leqder, ncallah. Win yettsetḥin d mmi-s n tfamilt. Donc, ttsetḥin ad ḍelben, sɛan lḥeqq. Sɛan lḥeqq, d imdanen ula d nutni. Xemmen tafanṭazit, ad xemmen ayen, ad xedmen lqima i iman-nsen. Donc, nekkni ilaq ad nsi ad ten-nɛawen, ad ten-nɛawen akkagi s leqder. S leqder. Mačči tura yella, bon, as passiɣ le bonjour i gma-tneɣ Saɛid Bessas, i iqeddcen f ccɣel-agi-ni, iqeddec waḥed 4 yam, 5 yam, parce que je l'ai eu au téléphone seg lina, yenna-yi-d wala 3 swayeɛ-agi neɣ deg yiḍ, donc, parce que atan yessawal sya u sya u sya, iqeddec mliḥ mliḥ akked les autres, daɣen llan les artistes nniḍen, llan imdanen nniḍen iqeddcen ur nessin ara, ur ssinen ara, atni n Rebbi. Mazal ad nemmeslay daɣen, ad d-uɣaleɣ ar ɣur-wen, partagez le maximum, s'il vous plaît. Partagez di leɛnaya-nwen, partagez di les groupes, partagez di leḥbab-nwen. Ad nehder ɣef les associations, ad nehder ɣef les radios, les pages Facebook, ad nehder, mazal ad nehder akk merra, ad sen-nessaweḍ akk le message, ilaq ad ɛawnen, ilaq ad ɛawnen. Azul akk fell-awen i widak i d-ikecmen akka tura. Azul akk fell-awen ayetma yessetma. Donc, ma tesɛam iseqsiten, iseqsiyen, seqsit-d, y a pas de problème, ad nrépondi. Tzemrem ad ɣ-d-tarum les commentaires. Donc, partagez, partagez di leɛnaya-nwen, i wakken ad npasi le message-agi-ni, ad nesɛeddi le message-agi-ni, i wakken Leqbayel merra teɛna-ten temsalt, i wakken ad d-slen merra, ad nehder ɣef les artistes aussi, ad nehder ɣef les sportifs aussi, ilaq ula d nutni ad d-hedren, ilaq ula d nutni ad d-ɛawnen diɣen. Kra n win yellan d aqbayli, iqerreḥ-it lḥal, yesɛa nnif, ilaq ad d-ihder, ilaq ad d-imeslay, ilaq ad d-iger tiɣri, ilaq ad iɛawen. Voilà. Yessunfem kan, aql-i ttpartajiɣ si lǧiha ula d nekkini. Aṭas i d-yuran diɣenna à la page-inu Facebook. Ceggɛen-iyi-d les messages, donc, sagi mačči d leɣna wen-d-ɣenniɣ, mačči d ccna wen-d-cnuɣ. Ccna, ncallah, ad tikkelt nniḍen, ncallah, asma nili bien, asma nili à l'aise, avec un grand plaisir ad wen-d-necnu. Ula d nekkni nḥemmel ad necnu, nḥemmel ccna, voilà. Mais mačči d lweqt n ccna ass-agi-ni. C'est vrai, ccna itekkes lxiq et tout. Mais mkul lweqt s lweqt-is. Lweqt n zzhu d zzhu, lweqt n ccḍeḥ d ccḍeḥ, lweqt n lemɛawna d lemɛawna, lweqt n tegmat d tagmat, lweqt anda ilaq. Voilà, c'est comme ça. Ur nezmir ad nmélanger kullec. Asexleḍ diri-t. Diɣenna, ma mmektaɣ-d, ncallah. Ad sen-d-mleɣ sani ruḥen, i wigi yenṭerren, i widak ahat yettsetḥin, ahat ur ttṭalaben ara lemɛawna. Ɣas akka nṭerren, sɛan nnif, sɛan, xeddmen leqder i yiman-nsen. Ayetma, aysetma, di tegnit am tigi, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ ad tsetḥiḍ di tegnit am tigi-nni, ulac leḥya, ulac ur nettaṭṭaf ara lḥal, ulac, mačči d lɛib, mačči d lɛib ad tessutreḍ i gma-k, mačči d lɛib ad tessutreḍ i gma-k, teḥwaǧeḍ, tenxeṣṣeḍ. Xaṭer ilaq, ilaq truḥeḍ d lɣerba, ilaq ad tkemmleḍ abrid-ik. Truḥeḍ d lɣerba, ur tesɛiḍ ara lekwaɣeḍ, am ass-agi ad ten-tesɛuḍ. Tagi d tamurt n rrbeḥ. Di Fransa, kra n win i d-iṭṭef le sol, kra n win i d-iṭṭef lqaɛa n Fransa, ḥaca lekwaɣeḍ ay yesɛu. Donc, ilaq ad tkemmleḍ ad tɛiceḍ, ilaq ad tkemmleḍ jusqu'à la dernière cartouche, i wakken ad tawḍeḍ l'objectif-inek, truḥeḍ ar dagini, bac akken ad tbeddleḍ ddunit-inek, i wakken ad tɛiceḍ am kečč am yemdanen, ilaq ad tkemmleḍ, ilaq ad tesɛum lkuraj. Xaṭer llan widak i ken-iḥemmlen, widak i teǧǧam di tmurt, ilaq ad txemmimem fell-asen. Nniɣ-awen-d, llan widak i d-iruḥen, ǧǧan tiwaculin-nsen di tmurt, ǧǧan arraw-nsen, ǧǧan tilawin-nsen, ruḥen-d i wakken-nni ad beddlen ddunit-nsen, i wakken-nni ad ɛicen am nutni, am yemdanen, i wakken ad sɛun leqder, i wakken ad sɛun amkan di la société, amkan di ddunit. Donc, ma ilaq, ilaq ad tkemmlem, ilaq ad tkemmlem, ilaq ad tesɛum lkuraj. Mačči d lɛib ma deg la tḍelbeḍ i gma-k. Ad hedreɣ diɣen, ad d-meslayeɣ uqbel ad ttuɣ ɣef yal taddart tesɛa lkumiti. Tesɛa lkumiti dagi, tesɛa lkumiti di taddart, tesɛa lkumiti dagi di Fransa. Donc, ilaq widak yellan di tmurt, comité de village, ad fken, ad xedmen la liste n widak i d-iruḥen ar dagi, parce que widak yellan dagi ur ẓerren ara akk les nouvelles, ur ẓerren ara akk lexbarat n widak i d-ittruḥun ar dagini. Donc, ad sen-d-fken la liste n widak yellan dagi ur sɛin ara lekwaɣeḍ. Xaṭer umayen-agini, bon, ad kemmleɣ awal-agini, mbeɛd, xaṭer ay d-taweḍ, ay d-kecment deg uqerruy-iw, ugadeɣ ad ttuɣ. Donc mačči d yiwet. Donc ad kemmleɣ, ilaq ad sen-d-fken la liste ar dagi, parce que dagi, même dagini, tella le comité de village anda ttkuṭizin, ma yemmet walbeɛḍ, ad xellṣen fell-as, ad t-awin ar tmurt et tout. Donc llan widak diɣen, la tudrin ur sɛant ara ccɣel-agi, parce que di xemsa yid-sen, di setta yid-sen dagini, neɣ drus yid-sen, donc c'est peu, ur zmiren ara ad kotizin. Donc heddreɣ-d ɣef widak yesɛan aṭas dagi lɣaci, skotizin, ilaq ad sen-d-fken la liste di tudrin, ar dagini, u dagini ad kontaktin merra arraw n tmurt-nsen yettkotizin, merra ad kotizin, ad fken akk afus n lemɛawna, wa ad d-yefk lmakla, wa ad d-yefk iṣurdiyen, ayen mi yezmer, ɛla ḥsab tezmert-is. Wa ad kontaktin arraw n taddart-nsen, ad ten-kontaktin. Win ur nxeṣṣen, ad t-ɛawnen. Ur nxeṣṣ ara, lḥemdullah, lḥemdullah. Voilà. Donc yelha ccɣel-agi-nni, parce que ur nezmir ara tura ad nɛawen dagi, ad nmélanger, am nekkini qi zedɣeɣ pas loin de Paris. Donc aql-i bɛideɣ ara entre 78 Paris et 92 aussi et 95. Aql-i, je suis au milieu. Donc i zedɣeɣ. Tura, ma la wi yeḥwaǧen lḥaǧa, la page-inu Facebook, la page-inu Facebook, ay d-yaru un message, ay d-yini, ay d-yaru un message, ay d-yefk numéro de téléphone, acu i t-ixuṣṣ, anda i yezdeɣ. Hedreɣ-as, meslayeɣ d gma-tneɣ Saɛid Bessas, l'artiste. Yenna-yi-d ceggeɛ-iten-id ar ɣur-i. Parce que netta déjà atan yessewjed le terrain, yessewjed, ça fait 4 yyam-agi neɣ 5 yyam-agi-nni i iqeddec. Yesɛa même, llan même les taxieurs, widak i iteddun, parce que tanqiḍt-agi ilaq ad tettuɣ, les taxis diɣen sɛan l'autorisation de circuler dagini. Donc les taxis diɣen, les taxieurs yellan dagi, les taxieurs kabyles i yellan dagini, ilaq ad ɛawnen diɣen, parce que nutni sɛan le droit ad circulin, ilaq diɣen ad farṣen tagnit, ad ɛawnen atmaten-nneɣ, yessetmaten-nneɣ yenṭerren. Donc voilà. Nekkini dagini, lǧiha-agini, bon, je suis pas loin, bɛideɣ ara f La Défense, Nanterre, Argenteuil, Sartrouville, Chatou, Pont de Bezons, ou Carrières-sur-Seine, Colombes, je suis pas loin de, donc aql-i dagi kan, Maisons-Laffitte aussi. Donc ma la wi yeḥwaǧen, si quelqu'un a besoin de, voilà, ay d-yessawel, ay d-yaru un message di la page-inu Facebook, nekkini imi zemreɣ ad t-ɛawneɣ, neɣ mulac nekkini ur ḥwaǧeɣ ara i yi-d-fken lɣaci nekkini. C'est juste je vais le mettre, widak yebɣan ad ɛawnen diɣen, i d-arun, ad ten-xedmeɣ, je vais les mettre en contact. Win yebɣan d win ara iɛawnen, ncallah lamana ad taweḍ bab-is. Nekkni sufella-k i d-nerna. Nekkni sufella-k i d-nerna, nebɣa kan ad nɛawen, nebɣa kan, voilà. Ha-t-an amek. Donc partagez di leɛnaya-nwen, partagez s'il vous plaît. Donc voilà. Azul, azul akk fell-awen, wid i k-d-isselḥaqen akka tura. Azul akk fell-awen, aytma, yessetma. Donc ass-agi bɣiɣ, ma akken i wen-d-fkiɣ ttiɛad, ilaq à chaque fois d-ɛawdeɣ, parce que atan ttelḥaqen-d, aṭas i d-yettelḥaqen. Ça va, ulin-d lɣaci et tout. Ilaq ad tpartajim. Ukessar-nni, partagez, s'il vous plaît. Di leɛnaya-nwen, partagez. Bac ad nesɛeddi le message-agi, ad nɛawen aytma ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, les sans-papiers dagi nṭerren, nṭerren tagnit-agi-nni i nella akka tura, nṭerren. Nṭerren, ilaq ad ten-nɛawen, xaṭer asmi i xeddmen, asmi ulac virus-agi-nni, ulac le confinement-agi, ulac ayen, ccɣel-agi-nni, llan xeddmen, Xeddmen, labas bihum. Nesteɛref yes-sen, les jeunes-agi-nneɣ, ack-iten, les jeunes-agi-nni yellan dagi di Fransa, ɣas ur sɛin ara lekwaɣeḍ, qefzen mliḥ mliḥ, xeddmen, ur ttɣunfun ara lxedma, xeddmen ama di ssuq, ama deg chantier, anda zemren. Donc, ad sen-ssiwḍeɣ sslam d ameqqran, ad sen-iniɣ aql-i yid-wen. Nekkini aql-i yid-wen, wa ncallah ad sɛeddiɣ lmisaj-agi akk Leqbayel. Akk Leqbayel, akk Leqbayel ay sellen i lmisaj-agi-ni, ad t-yaweḍ lmisaj-agi-ni, ilaq, ilaq, ilaq ad d-ifk afus lemɛawna, ilaq ad t-yawi nnif. Voilà. Xaṭer d tagnit tezmer ad k-teṭṭef keččini azekka, ad yi-teṭṭef ula d nekkini, ulac lɛib deg-s, ulac lɛib deg-s. Atan. Donc, je pense ad nebdu ad d-nemmeslay, yeɛni, Ah bah, ça marche, c'est avec elle que tu travailles, entre autres ? Ouais, ouais. Ok, bon. La yessunfem aqil ula d nekkini ad tpartajiɣ. Dédicace à vous, on sera des côtés de la radio. Et franchement, tous les jours, on reçoit beaucoup de messages dans le studio pour nous dire merci de votre soutien. C'est vous qu'on remercie, c'est vous les héros du quotidien. Donc merci beaucoup, les amis. Et merci à toi, Grégoire. Merci beaucoup. Passe une bonne soirée, courage à tous tes collègues. Et au revoir. Grégoire, étudiant infirmier de Strasbourg, big up à lui, big up à vous tous à l'écoute de la première radio urbaine mondiale. Ornette La Frappe arrive. Et Black Eyed Peas aussi, Ritmo, juste avant 18 heures. Salut, c'est Maxime. En attendant la reprise du foot et tes paris gagnants dans le morning de Default, c'est le moment de se mettre au poker. Sur Winamax, tu peux créer ton tournoi de poker privé et inviter tous tes potes à te rejoindre pour jouer. C'est toi le boss, c'est toi qui gères la partie. Chacun chez soi et tous ensemble. Winamax, partenaire de Skyrock, numéro 1 du poker en ligne. Télécharge l'appli Winamax maintenant. Jouer avec excès comporte des risques. Appelez le 09 74 75 13 13. Appel non surtaxé. Donc voilà, ad nebdu ad nemmeslay. Akken ilaq lḥal. Am akken teẓram, dagi di Fransa llant les associations i iqeddcen, nettwali-ten akk merra, mi ara yili tmeɣriwin. Qeddcen akk, xeddmen des affiches sur internet, qeddcen akk merra. Donc, ad nger tiɣri i les associations-agi-ni. Ad nger tiɣri i les associations-agi-ni. Llan widak i nessen, les présidents des associations. Donc, llan widak i nessen, llan widak ur nessin ara. Llant les associations i nessen, llant tidak ur nessin ara. Donc, llant un peu partout, dagi di Fransa, llant di Paris, llant di Saint-Denis, llant di Nanterre, llant deg winat, di Argenteuil, llant un peu partout, surtout di 93. Ṭuqqtent aṭas di 93, ṭuqqtent aṭas di Paris. Llant même di 94. Donc les associations-agi tura, yewwi-d fell-asent, yewwi-d fell-asent ad ɛawnent. Ad ɛawnent Leqbayel-nni i d-yettruḥen ar les concerts. Mi ara sawlen, mi ara d-xedmen des concerts, ur d-neqqar ara d ayen n dir. Aql-aɣ d ifennanen akk, aql-aɣ c'est des chanteurs, d ayen i nxeddem, nxeddem pour la culture kabyle et la culture-nneɣ. Donc, je suis pas contre, mais lweqt n ccḍeḥ weḥd-s, lweqt n lemɛawna diɣen weḥd-s. Donc yewweḍ-d lweqt tura, les associations-agi-ni ilaq, xaṭer mbeɛd d lweqt ad d-icehden, d lweqt umbeɛd ad ken-iṭṭfen ar zdat. Xaṭer tagnit-agi yella akka tura, ma d agla ur tesbegnem iman-nwen, je pense que teẓram d acu. Ilaq ad tesbegnem iman-nwen, xaṭer kunwi tessnem le terrain. Tessnem le terrain, les associations sɛant chaque mairie, chaque département, donc tesɛam les membres. Sɛan les membres, sɛan les membres, sɛan le numéro de téléphone-nsen, sɛan les adresses, sɛan, txedmem-asen les cartes et tout. Donc, am akken i txeddmem, xedmet am akken i txeddmem mi ara ilin les concerts, ma txedmem un événement. Ad txedmem un événement, tceggɛem-asen akk les textos. Tceggɛem-asen akk les textos, atan yella un événement, tella tmeɣra, umḍiq mḍeɛfyan, ruḥet-d, ɛeslama-nwen, tata, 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 voilà. Donc, ilaq ad txedmem ccɣel-agi-nni kif kif, c'est pareil. C'est pareil. Ad sen-tsawlem, ad sen-tinim, atan llan watmaten-nneɣ, Leqbayel, ur sɛan ara lekwaɣeḍ, ur sɛan ara d acu ara ččen, ur sɛan ara ad xellṣen lwayer, ur sɛan ara ad carjin les abonnements-nsen, ur sɛan ara, mačči d yiwet. Nṭerren, ilaq ad ten-nɛawen. Ilaq ad asen-tinim daɣen, kunwi ma la wi tessnem les adhérents. Les adhérents. Ilaq ad asen-tinim daɣen, ma la wi tessnem, ma la wi teẓram, yesɛa ara lekwaɣeḍ, yenṭer, neɣ fket-as aṭṭan n tilifun, fket-as l'adresse, neɣ ad d-iruḥ. Ad twaliɣ belli les rassemblements, inejmuɛa, les réunions, ur xeddment ara, ils sont pas, ur ten-interdin ara. Ad twaliɣ le parlement xedmen inejmuɛa, xedmen les associations, sɛant les autorisations, zemren ad xedmen la réunion deg winat, di la salle-nsen, neɣ di lbiru-nsen, mbugar-asen les membres de l'association, ad qedcen ɣef, ad hedren ɣef ccɣel-agi, ad ẓren amek i zemren ad ɛawnen. Wigi xaṭer d atmaten-nneɣ, d idammen-nneɣ. Ur ilaq ara ad ten-neǧǧ. Xaṭer ur ilaq ara ad nḥemmel kan iman-nneɣ, ad nili c'est des égoïstes, ad s-nini nekkni dayen aql-aɣ nethenna, c'est bon, anef-as nutni. Ur ilaq ara ad ten-nbloki, ur ilaq ara ad sen-d-nxedem barrière. Ilaq ad ten-nɛawen. C'est un problème de moins. Ma nɛawen win ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, c'est un problème de moins. Au contraire, ɣer Sidi Rebbi lɛalamin txedmeḍ ayen yelhan. Au même temps, azekka ad t-id-tmagreḍ, ad t-id-tmagreḍ, ḥaca ferḥ, ad tferḥeḍ yis, u ad ifreḥ yis-k. Donc, ilaq ad txemmimem akka-gini, mačči d arebbi ad ken-rebbiɣ nekkini, mačči d arebbi ad ken-rebbiɣ. D asmekti i d-yesmektay, ilaq ad nexdem akka-gi, ad nɛawen. Ha-t-an amek. Donc, les associations, bla ma ttuɣ les taxis-agi, les taxis diɣenna, ilaq ad ɛawnen, puisque nutni ttcirculin librement di Fransa, ttruḥun un peu partout, donc widak ila zemren ad transportin, ad awin ayebɛaḍ, ad ɛawnen, ad awin lqeḍyan, ad awin et tout, voilà, d lḥaǧa lɛali. Bla ma nettu diɣenna les radios, les radios diɣenna, mačči kan ad tesɛeddayem les chansons, ad tesɛeddayem, aql-i d afennan, je suis chanteur et tout, mačči kan ad tesɛeddayem azul, neɣ ad txedmem, ilaq ad thedrem ɣef ccɣel-agi-nni, ilaq, mačči lehdur kan diɣenna, mačči nekk tura kan ad sbelbḍeɣ neɣ ad hedreɣ, ur ttefɛayeɣ ara. Ilaq diɣenna ad nɛeddi à l'action. Mačči nekk ad hedreɣ, wa ad ihder, kul ad nhedder kan, dɣa win yenṭerren yeqqim yenṭer. Ad yeqqim kan anda akken yenṭer, ur tettbeddil ara fell-as teswiɛt. Ilaq ad nehder u ad nefɛay. Ilaq ad nɛeddi à l'action. Ilaq azekka ad nsel, ad nwali belli dayen atan wigi ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, atan labas ɛlihum. Atan ferḥen, atan sɛan d acu i ten-ixuṣṣen. Ilaq ad nɛeddi, mačči kan nhedder kan. Ki tura, je suis chanteur, sɛiɣ widak i yi-ḥemmlen, sɛiɣ les fans-inu, sɛiɣ widak i yi-ttabaɛen. Donc, xedmeɣ lwajeb-iw. C'est mon devoir ad sɛeddiɣ le message. Donc, kunwi diɣenna, ilaq ad tesɛeddim le message-nwen. Les sportifs, les artistes, les pages Facebook-agi-nni, ilaq ad sɛeddint le message, ilaq ad ɛawnent. I wudem n Rebbi, ayetma. Xaṭer ula d keččini yiwwas ad k-iṭṭef lḥal. Donc, ilaq ad nɛawen, ad ten-nɛawen msakit ilemẓiyen-agi, d atmaten-nneɣ, Donc, llant même tlawin gar-as, llant twaculin. Donc, ur ẓriɣ ara, d'après widak i d-innan, aql-i ttemsawaleɣ d leḥbab i d-nnan-iyi-d belli ha llant même twaculin, dagini, les familles nṭerrent, ur sɛint ara, voilà, donc, yettuɣaḍ lḥal, aytma, yettuɣaḍ lḥal. Vraiment, yettuɣaḍ lḥal. Ncallah Rebbi ad yili yid-sen, u nekkni ad nexdem ayen mi nezmer. Voilà. Donc, ẓriɣ ara akken d acu, ẓriɣ ara d acu akken i bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ. Donc, les commerçants, wid i yesɛan les bistrots, wid i yesɛan les restaurants, wid i ixeddmen les soirées, leqhawi, les restaurants, asmi i txeddmem les soirées, ttruḥun-d ar ɣur-wen, c'est des clients-nwen, wigi ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, imir labas ɛlihum, ur neṭṭef ara tegnit-agi-nni, xeddmen, ad ten-iɛin Rebbi. Xeddmen, ttruḥun, ttzehhun, ttdipunsin iṣurdiyen, ttṣerrifen. Donc, tura, d lwajeb-nwen ula d kunwi ad ten-tɛawnem. D lwajeb-nwen ula d kunwi ad ten-tɛawnem. Donc, diɣen ad sɛeddiɣ i Berbère Télévision. Télévision-nneɣ, télévision n Leqbayel. Ad sɛeddiɣ tiɣri-inu ula d nekkini. Ilaq ad d-afen lḥel i ccɣel-agi-nni. Ilaq ad ɛawnen ula d nutni. Ilaq ad hedren ula d nutni ɣef ccɣel-agi-nni. Voilà. Ilaq ad d-sawlen i les associations akk berbères yellan dagi di tmurt n Fransa, i wakken ad ɛawnen atmaten-agi-nneɣ ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, nṭerren msakit. Yettqerraḥ wul. Vraiment, tuɛar, yuɛar ad k-iṭṭef lḥal, ad tiliḍ d argaz s lqedr-ik, ad k-iṭṭef lḥal, ulac d acu ad teččeḍ, ulac, ad tsetḥiḍ uma tdemandiḍ, uma yuɛar lḥal, aytma. Uma wid i yesɛan lekwaɣeḍ, labas ɛlihum, axaṭer abrid-nni iɛeddan, sliɣ, cfiɣ anwa i d-ixedmen un live, yenna-k belli la twacuyin sɛant, jamais, win yesɛan lekwaɣeḍ dagini, aytma, yessetma, labas ɛlih. Yesɛa axxam, yezdeɣ, yesɛa ixeddim-ines, ur ixeddem ara, yesɛa le chômage, yesɛa le RSA, labas ɛlih. Ur ternuḍ, win yesɛan lekwaɣeḍ, yesɛa les contacts, yesɛa lǧiran, ssnen-t, yesɛa, yessen Leqbayel neɣ dagi, ad issawel, ad s-yini, ɛawen-iyi, efk-iyi-d, umbeɛd ad tɛeddi tegnit-agi, y a pas de problème. Donc, mačči d wid yesɛan lekwaɣeḍ i yenṭerren, wid yesɛan lekwaɣeḍ, neɣ ur cfiɣ ara wakken nniɣ-awen, ur cfiɣ ara wid ixedmen live. Non, non, non. Faut pas, ilaq ara ad teswiǧdem gar l'image n win yettɛicin yesɛa lekwaɣeḍ dagi, non, xaṭi win yettɛicin yesɛa lekwaɣeḍ dagi, labas ɛlih. Sɛa d acu, la les droits dagi, la kullec. Ma tenxeṣ, la les assistantes sociales, il y a tout. Il y a les droits, il y a tout. Donc, voilà. D widak ur nesɛi ara lekwaɣeḍ msakit i yenṭerren. Ur ternuḍ, ɣas ur sɛin ara lekwaɣeḍ, neɣ uqbel ad d-yaweḍ ccɣel-agi-nni, uqbel ad d-yaweḍ ccɣel-agi-nni, llan labas ɛlihum, xeddmen akk merra, ttdibruyin. Vraiment ferḥeɣ yes-sen. Akken i wen-d-nniɣ seg lina, ttruḥun-d ar tmeɣriwin-nneɣ, nxeddem des soirées, nxeddem des concerts, akka i ttruḥun-d, ttmeslay yid-sen, nhedder yid-sen, ttruḥun-d, ttṣerrifen, ttrusun bien. Donc, d tagnit kan i iɛeddin fell-asen. Donc, tagnit-agi, ilaq ad nebded yid-sen. Ilaq ad nebded yid-sen, i wakken ad ṭṭfen leqder-nsen, i wakken ur ten-txaṣ wacemma, i wakken ad ferḥen, u ad ferḥent twaculin-nsen yellan di Fransa. Donc, ur tettuɣ ara ad d-ɛawdeɣ, ad d-ɛawdeɣ, ad d-ɛawdeɣ, le comité de village. Donc, kra n win yesɛan di tudrin merra, kra n win yesɛan dagi amdan ur yesɛi ara lekwaɣeḍ, mmi-s taddart-is ur yesɛi ara lekwaɣeḍ, Ad d-ixdem la liste, ad d-iceggeɛ ar dagini. I win yeṭṭfen comité n taddart d village-nsen dagini, xaṭer même dagini ur ẓran ara, ur ẓran anwa i yellan dagi taddart-nsen, la tudrin meqqrit. Meqqrit, ur tezmireḍ ad teẓreḍ akk anwa i yellan dagini, u dagi di Fransa, tout le monde occupé, ur tesɛiḍ ara lweqt ad teẓreḍ lǧar-ik, neɣ yellan di tmurt, neɣ xali-k, neɣ dagi, mačči, dagi lɣaci occupé tout le temps, voilà. Ha-t-an amek, mačči d tamɛict ur ttɛicin ara, occupé, xeddmen, ttḥewwisen, lhan-d d yiman-nsen, donc ur sɛin ara lweqt. Ila ttawil daɣen, la technologie, nettemẓar di Facebook Messenger, nettemsawal di téléphone, nettemseqsay. Ma nestufa ad nɛeddi, ma ur nestufa ara, ha-t-an nettemseqsay di téléphone. Donc, ha-t-an amek, ur tettut ara di leɛnaya-nwen, les associations, les associations, azekka mačči, ma ur tɛawnem ara, nniɣ-awen-d ilaq ad tɛawnem, ma ur tɛawnem ara azekka, ḍebbret iqerray-nwen. Xaṭer, ma ur d-tbanem ara di tegnit tin am tigini, icba-yi-d Rebbi, ulac d acu ad d-nini. Mačči kan di ccḍeḥ, mačči kan, voilà. Donc, ncallah, d'ici demain, neɣ ssmana-agi merra, ncallah ad tbeddel teswiɛt ɣer wayen yelhan. Figi ur nesɛi ara lekwaɣeḍ msakit, wa Rebbi ad yili yid-sen, aql-aɣ deg wul yeṣfan yid-wen, aytma yessetma, wa Rebbi yettwali-d, s nniya-nneɣ i d-nruḥ, ayen mi nezmer ad t-nexdem. Nekkini s timmad-iw ayen mi zemreɣ ad t-xedmeɣ. Weḥd-i ur zmireɣ ara ad xedmeɣ. Donc ḥwaǧeɣ-ken aytmaten n Leqbayel, aysetma, ḥwaǧeɣ-ken a Leqbayel anda ma tellam, anda ma tellam, ḥwaǧeɣ-ken, ilaq ad tesɛeddim lmessage-agi, ḥwaǧeɣ-ken ad kenwi ad tɛawnem dagi, di Fransa neɣ di tmurt. D tagnit ad tɛeddi, balak 2 semaines, neɣ 3, neɣ 4, ccher, kulci ad yuɣal normal, ad nuɣal am zik. Ncallah, wid i k-ihelken, ncallah ad ḥlun. Wid ur nehlik ara, ad ibɛed Rebbi fell-asen aṭṭan-agi-nni. Wid yemmuten, ad ten-irḥem Rebbi. Lbaraka d leɛmer d twaculin-nsen. Lkuraj. Donc, ur tettuɣ ara, nniɣ-awen, wid i k-yellan di tmurt, aytmaten, aysetma, ulac ttawil di tmurt. Ulac ttawil di tmurt, ur nesɛi ara ttawilat, ur nesɛi ara sbiṭarat, ur nesɛi ara le matériel, ur nesɛi rien du tout. Qqimet kan deg yexxamen-nwen di leɛnaya-nwen, qqimet deg yexxamen-nwen, i wakken ad sen-nexdem zzerb. Ama kan neqqim ula d nekkni dagi, neqqim kif kif, acḥal-agi deg uxxam nekk qqimeɣ. Ma ad ruḥeɣ kan akka rapidement, ad xedmeɣ les courses-inu. Ad xedmeɣ la queue seg-nni, acu ara d-wwḍeɣ en retard seg-nni, xedmeɣ la queue deg winat, di Auchan, xedmeɣ la queue qrib ssaɛa. Donc ad ruḥeɣ ad qḍuɣ, ad kecmeɣ s axxam, ad qqimeɣ deg uxxam am nekk am medden. Neɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ le sport, ad azzleɣ ciṭuḥ. Twalam dagi s les autorisations, nettawi lkaɣeḍ yid-neɣ, sani truḥeḍ, yerna yiwet lḥaǧa kan ad tt-id-teqḍuḍ. Donc ḥadret iman-nwen, di leɛnaya-nwen. Ḥadret iman-nwen, ay atmaten, ay yessetma, ay Izzayriyen merra, a Leqbayel, neḥwaǧ-iken. Neḥwaǧ-iken, mazal ussan, ncallah, ad d-iferreǧ Rebbi, ncallah, ncallah ad ikkes akk winat-agi, ad tɛeddi akk tegnit-agi, ad d-ggrin wussan n lfuruḥ, ncallah. Ncallah, ad nezhut akk merra, ad neḍset, ad d-tuɣal ddunit am zik, akken tella, u ad issebɛed Rebbi ayen n dir, ncallah. Donc, ḥadret ihi di leɛnaya-nwen, ur tettut ara. Ɣas ad tekfu live-agi, ɣas ad tekfu, partajit-tt. Yezmer ad slen umbeɛd yemdanen. Donc, les radios ilaq ad mmeslayen ɣef ccɣel-agi-nni. Ay win izemren, bla ma nettu Saɛid Bessas, Saɛid Bessas, kontaktit-t, netta yenna-yi-d zemren ad yi-d-kontaktin. Saɛid Bessas, le chanteur, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, netta iqeddec, yenna-yak zemren ad yi-d-kontaktin, netta, ça fait 5 jours ayagi-nni, meskin, ça va avancer lḥala ula d netta, si lǧiha-ines. Donc nqeṣṣer nekk yid-s, nniɣ-as ad xedmeɣ live a xuya, nekkini ad ɛawneɣ, acuɣer ur ttɛawaneɣ ara? Ɛni tfuk ddunit, wala nekk ad ɛawneɣ imi zemreɣ. Saɛid meskin d aqcic lɛali. Donc ssawaḍeɣ-as sslam, ncallah ma yella dagini, ula d netta meskin yenna wellah ma gganeɣ akk. Wellah ma gganeɣ, ad t-iɛin Rebbi, s teɣzi leɛmer-is, d aqcic lɛali. Donc d argaz lɛali. Awfan ad nali d arrac. Aql-aɣ tura meqqrit, ncab, la jeunesse tekfa. Mais netta meskin iqeddec, ad t-iɛin Rebbi. Nekkni ayen mi nezmer, arut-iyi-d, win yeḥwaǧen lḥaǧa i d-yaru. Ayen mi zemreɣ nekk ad t-ɛawneɣ, ad t-ɛawneɣ, neɣ ma ulac ad t-ceggɛeɣ i win ad t-iɛawnen. Nekkini ur sɛiɣ d acu ara ṭṭfeɣ. Ur sɛiɣ d acu ara ṭṭfeɣ nekkini. Ur sɛiɣ d acu, mačči nekkini ad d-tɛawnem. Nekkini juste un intermédiaire, juste kan akka i ɛeddaɣ. D message kan i d-sɛeddaɣ, d tiɣri kan i d-greɣ. Ad ɛawneɣ ccɣel, kan akka ad rreɣ en contact wagi d wagini, ur ttaṭṭafeɣ ni iṣurdiyen, ur ttaṭṭafeɣ ni sselɛa, ur ttaṭṭafeɣ, voilà. Mum sselɛa ma zemreɣ ad ɛawneɣ, ad d-aɣeɣ s iṣurdiyen-iw, ad d-aɣeɣ s iṣurdiyen-iw, iṣurdiyen ma zemreɣ ad ɛawneɣ, ad ɛawneɣ s iṣurdiyen-iw. Ayen mi zemreɣ, ur zmireɣ ad ɛawneɣ weḥd-i tout le monde. Donc, voilà, win izemren ad iɛawen, i d-yaru message à la page-inu Facebook, mačči d le compte-inu, mačči Messenger, la page-inu Facebook, i d-yaru message, ad nwali amek ad t-nerr en contact, ama dagi, donc, fkiɣ-awen-d seg lina les régions iqerben dagini. Lǧiha-agi-nni, malawi i yenṭaren, lǧiha-agi-nni, a xuya, ad d-fkeɣ takeṛṛust, ad d-fkeɣ, pas de problème. Ad d-fkeɣ imi zemreɣ, ad d-fkeɣ tazmert-iw, ad d-fkeɣ lweqt-iw ula d nekkini, ma zemreɣ ad déplaciɣ, ad ɛawneɣ, ad dduɣ d winna ay ɛawnen, ad t-awiɣ, ma ur yesɛi ara les moyens, y a pas de problème. Donc, aql-aɣ dagini. Awi-d kan atmaten-nneɣ d yessetmatin-nneɣ i yenṭaren dagi di Fransa, awi-d kan ad ferḥen ula d nutni am medden merra. Voilà, c'est ça, d wagi i d iswi-nneɣ. D wagi i nebɣa ad t-nessaweḍ. Awi-d kan ad ferḥen ula d nutni, d lɛibad i llan, ula d nutni d lḥeqq-nsen. Donc, ruḥen-d ar lɣerba, am nutni am medden. Ad ḥewsen tamɛict lɛali, ad ḥewsen ula d nutni. Ad ilin lɛibad, ama ad sɛun leqder ula d nutni am yemdanen merra, d lḥeqq-nsen. Donc, nekkni ur sen-d-nxeddem ara barrage. Ilaq ad sen-d-nesheyt ddunit. Ma nezmer ad t-nɛawen ad ixdem, ad ixdem. Ma nezmer ad t-nɛawen ad ixdem ikwaɣeḍ, ad ixdem ikwaɣeḍ. Ma nezmer ad t-nɛawen ad as-nefk ad yečč, ad yečč. Ma nezmer ad t-nɛawen ad as-nefk iṣurdiyen. Ma nezmer ad t-nɛawen ad as-nefk ay s-ihwan. Ur yettɣimi ara akkagini, azekka, ccɣel befrux neɣ d Rebbi, mi yesɛa afriwen ad iserfeg. Azekka ad iserfeg, ad iqfez ɣef yiman-is. Ayen ma yessawel-iyi-d, iseqsa-d fell-i. Allahumma barik. C'est un plaisir, ma d-iseqsa fell-i, xedmeɣ i wudem n Rebbi. Mi ara t-waliɣ yerbeḥ, d win akk i d ṣṣeḥ. D win akk i d ṣṣeḥ. Donc, ayetma, ayetma, ɣur-wat ihi di leɛnaya-nwen, sɛeddit lmisaj-agi-nni, partagit la vidéo-agi di leɛnaya-nwen, i wakken ad yaweḍ lmisaj-inu, Mhanna Aber, voilà, sur la page-inu, partagit la page-inu, parce que mazal ad nuɣal ad nemmeslay ɣef ccɣel-agi-nni, ad wen-d-nini sani nesselḥeq, ad wen-d-nini partagit, xedmet un j'aime i la page-inu. Neɣ ma ulac ma txedmeḍ un j'aime, ur zmireɣ ara, balak ur tezmireḍ ad tkecmeḍ, neɣ balak ur tezmireḍ ad yi-tkuntaktiḍ. Donc, ɛerḍet, essayez ad invitim akk les amis-nwen à la page-inu. Akkenni azekka, la page-inu ad timɣur. Mi ara xedmeɣ live akkagini, ad ssawḍeɣ akk tiɣri-inu akk ad taweḍ ar medden akk anda ma llan. Le message-inu ad yaweḍ. Donc, c'est ça l'objectif-nneɣ nekkni. Après, ma d lfen, lfen d lḥaǧa nniḍen. Lfen, nruḥ-as kan s leɛqel, ayetma. Wellah ar s leɛqel ma nerẓa akk uqerray-nneɣ. Aṭas i yi-d-iṭalaben tuɣac, aṭas i yi-d-iṭalaben, sɛiɣ les surprises, ncallah ar zdat. Donc, mačči d lweqt, mačči d lweqt n winat, ass-agi bac ad nehder i lfen, ncallah ad wen-d-xedmeɣ live, ass-nniḍen ad wen-d-cnuɣ, ad d-awiɣ amundul-inu. Ad wen-d-cnuɣ kra n tuɣac, ad ken-zhuɣ, ad wen-kkseɣ ciṭuḥ lxiq ɣef le confinement-agi-nni. Ttḥadaret iman-nwen di leɛnaya-nwen, ama dagi di Fransa, ama di ddunit merra, a Leqbayel anda ma tellam, a Izzayriyen ama anda tellam. Ttḥadaret iman-nwen, neḥwaǧ-iken, d atmaten-nneɣ i tellam, donc neḥwaǧ-iken, d iẓuran, kunwi d idammen-nneɣ, neḥwaǧ-iken. Mazal, ncallah, lxir ar zdat, mazal lfuruḥ, ncallah, lkuraj, lkuraj, tagnit ad tɛeddi, tagnit ad tɛeddi, ncallah, ḥaca lfuruḥ ad aɣ-d-igrin, ad d-ifk Rebbi tazmert, ncallah, s teɣzi leɛmer-nwen, s teɣzi leɛmer-nwen, a Leqbayel anda ma tellam, nekkini d gma-twen ula d nekkini, akken i yi-tḥemmlem i ken-ḥemmleɣ ula d nekkini, akken i yi-tettɛuzzem i ken-ttɛuzzuɣ ula d nekkini, nekk aql-i ukessar akk merra. Je suis quelqu'un de simple et modeste. Ssneɣ ddunit, ssneɣ mliḥ ddunit. Donc, ayetma, aysetma, di leɛnaya-nwen, di leɛnayat-nwen, sɛeddit lmessage-agi, partagit le maximum di leɛnayat-nwen, partagit le maximum, ad nernu waḥed 5 dqayeq, 10 dqayeq, juste ad d-nesmekti kan kra n tneqqiḍin. Donc, kra n tneqqiḍin, donc, les comités de village, chaque village yesɛa comité de village, ilaq ad xedmen la liste-nsen, ad contactin widak yesɛan dagi diɣen comité de village n dagini, anda ttkuṭizin, yal taddart tesɛa comité de village dagini, tesɛa un président d'association et tout, anda ttkuṭizin et tout. Donc, ad ten-id-contactin di tmurt, neɣ wagi ad contactin ṣḥab n tmurt, ad sen-d-fken la liste n wid yellan dagini, ad ten-contactin, ad ten-ɛawnen, ad ten-sferḥen. Voilà, les associations diɣen ilaq, ncallah, ussan-agi, azekka, ssmana-agi-ni, ncallah, ad tesferḥem, ad txedmem des affiches, ad txedmem lḥaǧa, kunwi tessnem le terrain, tessnem le terrain xir-nneɣ, tesɛam les adhérents di lbiruwat-nwen, tesɛam les adhérents, les associations merra yellan dagi, sɛan les adhérents, donc ilaq ad contactin les adhérents-nni, am akken txeddmem i tmeɣriwin, ma txedmem concert, tcontactim-ten par texto, par internet, txedmem une affiche, atan nebɣa ad nɛawen akkagi, ta, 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 ta. Ad ten-tɛawnem i wudem n Rebbi, kunwi ad tferḥem, la conscience-nwen ad tili bien, nutni diɣen ad ferḥen, ad s-inin belli atan nesɛa atmaten-nneɣ, ur ɣ-ǧǧin ara, u azekka ad tekfu tegnit-agi, ad txedmem timeɣriwin, ad d-ruḥen ɣur-wen, ad ken-ssiɛezzen, ad ken-smeɣren, u ad ken-sferḥen. Donc, mbeɛd newweḍ-d ar transport, transport-agi-nni, donc Uber, neɣ les taxieurs-agi-nni, diɣen nutni sɛan les autorisations, circulin librement, donc ɛawnet ma yella wamek ad tɛawnem, ad tawim wigi i d-iqeṭṭun akka, neɣ wigi yettɛawanen akkagi, ad tawim s tkerrust, ad tdiplasim, i wakken ur yettaf ara ugur. Donc, les journalistes, les journalistes diɣen, les journalistes, ilaq ad ten-ttuɣ. Les journalistes, kra n wayen i yellan les journalistes, ama sɛan les pages Facebook, neɣ xedmen-d, ttarun-d et tout, ilaq ad hedren ɣef ccɣel-agi-nni, ilaq ad ssawḍen le message ula d nutni, ad d-gren tiɣri. Donc, ttsellimeɣ-d akk fell-awen. Widak yesɛan akk les présidents des associations berbères dagi, ttsellimeɣ-d akk fell-awen. Nekk mačči d tiyita i d-kkateɣ deg-wen, neɣ bɣiɣ kan, nekk d gma-twen. Je suis un, même nekk asmi i d-tessawalem, aṭas i ɛawneɣ, aṭas i cniɣ baṭel, aṭas i kra n win ad d-iruḥen di tmurt, yeḥwaǧ ad idawi dagini, ssawalem-iyi-d, ttruḥuɣ-d s lferḥ d ameqqran. Donc, ɣur-wat diɣen, ɣur-wat di leɛnaya-nwen. Donc, ad wen-d-ssawaḍeɣ akk sslam. Les journalistes, ad wen-d-ssawaḍeɣ sslam di leɛnaya-nwen. Ɛawnet ayen mi tzemrem. Les médias, donc les radios. Les radios, ẓriɣ abay, Radio Tiziri Ḥamid. Ma yella wamek ad d-yernu, malak, ad yesɛeddi ula netta tiɣri. Je pense d'ailleurs la Berbère Télévision. Donc, les artistes, llan les artistes mucaɛen, llan les anciens artistes et tout, ssnen-ten lɣaci diɣen. Ula d nutni ilaq ad sbeggnen tafigurt-nsen, ula d nutni ad d-hedren, ulac leḥya deg wannect-agi, ad d-hedren, ad sɛeddin le message-nsen ula d nutni. Donc, d atmaten akk i nella. Les sportifs aussi, les sportifs diɣen zemren diɣen ad d-ɛawnen, zemren ad sɛeddin tiɣri-nsen ula d nutni. Donc, bla ma nettu diɣen les élus, llan les élus dagini, les mairies dagi di Fransa, d'ailleurs, sawleɣ-as i sin seg lina, yiwen di Nanterre, wayeḍ di Saint-Denis. Donc, nnan-iyi-d ma tesɛiḍ les idées, ma tesɛiḍ un programme neɣ ḥaǧa, y a pas de problème. Donc, di Saint-Denis, sawleɣ-as i Zaya, je passe-as le bonjour, tettɛawan mliḥ, nettat i yeṭṭfen les associations di Saint-Denis. Donc, sawleɣ-as, nniɣ-as avec un grand plaisir ad ɛawneɣ. Donc, ilaq-as un programme, ilaq-as des idées, ilaq-as un plan d'action, ilaq-as, voilà. Donc, ilaq-as, voilà. Ilaq ad nwali amek ad sɛawdeɣ asiwel. Donc, ad sawleɣ i leḥbab-iw, ad waliɣ gma-tneɣ Saɛid Bessas, ad nwali amek ad nexdem. Donc, parce que apparemment, di 93, ǧǧiha-nni n Saint-Denis, dinna aṭas i yellan, widak i ur nesɛi ara ikwaḍen ṭṭaren mliḥ, mliḥ, Rebbi ad yili yid-sen. Donc, on va essayer ad ten-nɛawen, on va essayer ad ten-nɛawen, inchallah. Partagez leɛnaya-nwen maximum, parce que mazal 5 minutes neɣ 10 minutes ad kfuɣ live-agi-nni. J'espère que yelḥeq le message. Inchallah yelḥeq le message. Inchallah, widak ur nesɛi ara lekwaɣeḍ walan-iyi-d. Inchallah, fkiɣ-asen tazmert, fkiɣ-asen le courage. Aql-aɣ dagini seg wul yeṣfan, seg wul yeṣfan. Aql-aɣ dagi yid-wen, ur ken-nettaǧǧa ara. Ur ken-nettaǧǧa ara, aql-aɣ yid-wen dagini, ad ken-nɛawen jusqu'à la dernière cartouche. Ma yebɣa Rebbi. I wudem n Rebbi, nekkni s ṣṣfa d nniya ad nruḥ, ssneɣ lɣaci, d'ailleurs ssneɣ di Lezzayer, ssneɣ dagi, mačči d acekkaṛ, d acekkaṛ iman-nneɣ, nɛawen, nxeddem des actions, bla, mačči d yiwet, mačči d yiwet. Donc, ad ssawḍeɣ akk sslam i tmurt n Leqbayel, Imaziɣen anda ma llan, Iqbayel anda ma llan. Donc, ad bduɣ si tmurt-iw, Iferḥunen, Micli. Donc, ssawaḍeɣ-asen sslam i warraw n tmurt-iw, dinna di Micli, deg Iferḥunen. Kma d-nniḍ Ferḥunen, Micli, pour moi yiwet, voilà, si zik akkagini, nekk di Micli, deg Iferḥunen, et tout, donc, voilà, d tamurt-nneɣ, ssawaḍeɣ-asen sslam d ameqqran. Bla ma ttuɣ dinna, bon, ad nɛeddi, ad nezger tirurda. Ad nessaweḍ sslam i yetmaten-nneɣ yellan di Ccerfa, Taqerbust, Tazmalt, umbeɛd ad nuɣal lǧiha-agi n winat n Uqbu, Aqbu, Iɣẓer Ameqqran, Wad Ɣir, Wad Amiẓur, Iɣẓer Ameqqran, bon, ama d Bgayet, Bgayet, côté droit, nruḥ ar Aweqqas, Suq Letnin, mbeɛd ad nuɣal syagi lǧiha n winat Bulimat, ad nuɣal diɣen ar winat isem-is Bni Ksila, ad nuɣal ama d Aẓeffun, Aẓeffun, Tigzirt, Tigzirt, ad nayr d asawen, ad nayr Iflisen, ad nɛeddi Makuda, Makuda ad nuɣal ad nṣubb ar Mirabeau, neɣ ad nɛeddi si lǧiha-nni akkin, ad Timizar Leɣbar, Timizar Leɣbar, Tiplakin, Buǧima, Abizar, donc, ad nuɣal Tamda, diɣenna, ar Wad Ɛisi, Wad Ɛisi, Iɛeẓẓugen, Friḥa, Aɣrib, Iɛekkuren, Adekkar, lǧiha-nni akk usawen, donc, Ilula diɣenna, Marɣana, Mṣella, usawen, Mzeggen, donc, ad nuɣal arama d Micli Iferḥunen, tamurt-iw ɛzizen diɣenna. Ḥemmleɣ akk tamurt n Leqbayel. Donc, Bgayet, Bumerdas, Tiburet, donc, Tiburet diɣen Ḥiẓer, Ɛin Bessam, Ucluc diɣenna, donc, bla ma nettu diɣen ad nuɣal ar lǧiha-agi-nni n Bumerdas, Bumerdas, Les Issers, Tijlabin, ad nruḥ rrif rrif lebḥer neɣ ala? Neɣ ad nruḥ rrif Zemmuri, Ṣefṣaf Nnbi, Kab Jennad, Delles, arama d Tigzirt. Ad nuɣal diɣen ar lǧiha, ad nuɣal ar Burǧ Mnayel, Burǧ Mnayel, nuɣal zi Les Issers, Les Issers, Tizi Ɣennif, bla ma nettu-ten, diɣen tzemreḍ ad tzegreḍ sina ar Tiburet, ar Bwira. Donc, si Tizi Ɣennif ad nkemmel Draɛ Lmizan, Draɛ Lmizan, ar Buɣni, Buɣni, Amecras, Iwaḍiyen, bla ma nettu, ad nruḥ ar At Yanni, At Yanni, ad nɛeddi Iɣil Bumwas, ad nessaweḍ sslam d ameqqran i Mass Ayt Mangellat, afennan-nneɣ ameqqran s teɣzi n leɛmer-is. At Wasif. Donc, j'espère udreɣ-d akk les régions n tmurt n Leqbayel. Ma yella wi ttuɣ ad yi-isemmeḥ. Donc, Meqleɛ diɣen ur tettuɣ ara, Larebɛa At Iraten ur tettuɣ ara diɣen. Leqbayel akk anda ma llan, ḥemmleɣ-ken s teɣzi leɛmer-nwen. Tagmat gar-aneɣ, afus deg ufus, ilaq, wigi ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, ilaq ad ten-nɛawen, ilaq ad ten-nɛawen, bessif fell-aneɣ, d atmaten-nneɣ, d idammen-nneɣ, ilaq ad ten-nɛawen. Donc, ssawaḍeɣ-awen sslam d ameqqran. Donc, dernier mot ad d-iniɣ, awal-iw aneggaru ad d-iniɣ, ḥadret iman-nwen ɣef lehlak-agi-nni, ad isebɛed Ṛebbi fell-awen lehlak-agi-nni, ḥadret iman-nwen, ilaq ad neqqimet deg yixxamen-nneɣ, ilaq ad neqqimet deg yixxamen-nneɣ, i wakken ad nḥarbet ɣef lehlak-agi-nni, i wakken ad s-d-nexdem abaraj ur yettnerni ara, ur nhelk ara même tiwaculin-nneɣ, ad neqqimet deg yixxamen-nneɣ. Di leɛnaya-nwen, ad twala les vidéos sur internet, di tmurt n Leqbayel, ad ttemqaraben lɣaci, ad ttɣiman akkenni, ilaq une distance gar-awen, di leɛnaya-nwen, di leɛnaya-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Ma nsell akkagini, yella d acu yuɣen tamurt n Leqbayel, wala yettɣiḍ lḥal. Donc, neḥwaǧ-iken, a Leqbayel, neḥwaǧ-iken, ay Imaziɣen, ilaq ad nnerni d aftanefti, ad nnerni, mačči d anqas, anqes. S teɣzi leɛmer-nwen, Mhenna Aber iḥemmel-iken aṭas, aṭas. Donc, ur tettut ara la page-inu Facebook. Il faut inviter, inviter-t akk les amis-nwen, ma ulac uɣilif, ad xedmen j'aime, bac ad abonnin la page-inu, ad tennerni, ad wen-d-xedmeɣ ass nniḍen live nniḍen swa, ad wen-d-iniɣ sani i tewweḍ, sani i nessaweḍ s leqdic-agi neɣ i wigi ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, ad nɛawen, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Non, Mirabeau oublié, non, j'ai pas oublié Mirabeau. Donc, ma tebɣam ad d-tessawḍem sslam, ad d-aruɣ akk dagi, bon, ma tebɣam ad d-tessawḍem sslam, ad d-addreɣ ismawen-nwen, avec toute simplicité, pas de problème. Donc, de Mizrana, azul Sidal, azul fell-ak. Hakim Dazlaf, l'union fait la force. C'est vrai, l'union fait la force. Tagmat, tina i ṣṣeḥ, tafsist, taɛkumt ad tifsus, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Voilà. Yessunfem kan, aqi heddreɣ s teqbaylit, ɛla kulli ḥal. Taqbaylit, ssneɣ taqbaylit, di tmurt i d-kkreɣ. Nettmeslay, tellement nettmeslay aṭas n tmeslayin dagi di lɣerba, di Fransa. Taɛrabt, taṛumit, des fois l'anglais, des fois nesxeḍ akk. Des fois deg uxxam ara heddreɣ yid-sen, sxeḍyeɣ taɛrabt, sxeḍyeɣ, dayen, Allah ɣaleb. Ini-ak ur neṭṭif dagi, ur neṭṭif dagini. Ha-t-an amek. Donc, t'as oublié Mirabeau, Mirabeau, tettuɣ ara Mirabeau. Mirabeau, ssawḍeɣ-asen sslam i yimezdaɣ akk n Mirabeau, Mɛatqa diɣenna, ttuɣ Silina, Suq Letnin, non, Letnin plutôt, Lexmis, Bni Zmenzer diɣen ur ten-tettuɣ ara, ncallah, ṣḥab Lakas diɣenna d leḥbab-iw. Donc, Mirabeau, ssawḍeɣ-asen sslam d ameqqran. Donc, Rabaḥ Ziyan, ça va, a gma Rabaḥ? Azul fell-ak, Meẓyan Ililten. Azul fell-ak a Meẓyan, a gma. Donc, Mass Zartustra, bon. Azul fell-ak a Mass. Donc, c'est Asiana, azul fell-ak, Asiana, d'accord. Azul fell-ak a Asian, j'espère bxir akk tellam. Donc, Meẓyan Ililten, azul fell-awen akk merra. Ncallah, ça va, dinna g At Yiliten. Ssawḍeɣ-awen sslam d ameqqran. Tifilkut, Taɣzut et tout. Donc, ça fait longtemps, oui, ça fait longtemps, Asian, oui. Dayen akka, d tagi d ddunit. Tania Ifraḥ, salam l'artiste, azul. Lyazid Amaɛuc, azul a Lyazid a gma. Donc, azul akk fell-awen. Ncallah akk bxir i tellam. A Leqbayel anda ma tellam. Ad wen-promiɣ ass nniḍen, ncallah. Balak deg umkan-agi, neɣ ar ɣur-i deg uxxam. Donc, ad wen-promiɣ ad d-awiɣ amundul-inu, ad wen-d-cnuɣ kra n tuɣac, kra n tezlatin, ad wen-dduɣ di lebɣi, ad nekkes akk lxiq ɣef yiman-nneɣ. Avec le confinement-agi, c'est pas facile, c'est vrai, c'est pas facile, mais labud terra tmara, ilaq ad nṣebret, ilaq ad nesɛut lkuraj. Tagnit-agi ad tɛeddi, ur tettɣimi ara akkagi. Ɣas akka d tafsut, mais mazal, ncallah, ad nelḥeq ciṭṭaḥ di tefsut, ad tekfu tegnit-agi. Ad d-yas unebdu, ncallah, ad nezhut, ad nuɣal ɣer leɛwayed-nneɣ, ad nferḥet, ad ibɛed Rebbi, ncallah, lmaṣayeb fell-aneɣ. Nniɣ-d, wid yemmuten s lehlak-agi, ad ten-yerḥem Rebbi, ad ɛezziɣ akk merra tiwaculin-nsen, lbaraka di leɛmur-nwen. Ma d win ur nehlik ara, ncallah ad ibɛed Rebbi fell-as lehlak-agi-nni. Wagi d yir lehlak, ileḥḥu s tuffra, aytma, ḥadret iman-nwen s teɣzi leɛmer-nwen. Ma d win yuḍnen, atni di sbiṭarat, ad ten-icfu Rebbi, ncallah, ad sen-d-ifk Rebbi lkuraj, ncallah ad d-ffɣen s lɛejlat, ncallah, s teɣzi leɛmer-nsen. Donc, Kichou Chaban, j'aime les vrais là. Azul a gma Karim Mesbah, azul fell-ak a Karim Mesbah. J'espère bxir akk tellam. Donc, azul akk fell-awen, Leqbayel anda ma tellam, aytma, aysetma, azul akk fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi tpartajim la vidéo-agi. Ncallah, mazal, xaṭer une fois kfiɣ la vidéo-agi-nni, live-agi-nni, mazal ad d-iqqim di la page-inu Facebook, ilaq ad s-tpartajim diɣenna, i wakken widak ttiratin ad as-slen, i wakken ad taweḍ tiɣri-inu, ad ẓren ɣef acu i d-wwiɣ ass-agi i d-xemmeɣ live-agi-nni. Donc, widak i d-yettelḥaqen akka tura, xemmeɣ-t-id ɣef widak ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, nṭerren di tmurt-agi-nni n Fransa. Donc, nebɣa ad ten-nɛawen, ilaq ad ten-nɛawen. Llan même widak yesɛan lekwaɣeḍ, icebba-d Rebbi, leḥqen d ijdiden ar dagi-nni, d'après amek i d-nnan. Llan widak diɣen, les touristes i yeṭṭef lḥal dagi-nni, manque d'argent, manque de moyens et tout, ur bnan ara akkagi, tellement ḥebsen les aéroports et tout, ḥebsen et tout. Donc, qqimen dagi-nni, atni ad ḥeṣlen dagi, llan s twaculin-nsen, llan widak i yellan weḥd-nsen, donc widak diɣen ilaq ad sen-d-nefk afus n lemɛawna. D ayen nerbeḥ di ddunit, aytma, ddunit-agi-nni ur tt-nettawi ara yid-neɣ. Ilaq ad nili d babat n lxir, ncallah, ad ɣ-ifk Rebbi, ncallah, ncallah, lehna d teɣzi leɛmer, ad ɣ-imel Rebbi, ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid yelhan, ncallah, ad isebɛed Rebbi fell-aneɣ lmaṣayeb, ncallah. U ilaq ad ten-nɛawen, ilaq ad ten-nɛawen bessif fell-aneɣ, parce que d Leqbayel am nekni, d atmaten-nneɣ, yiwen idammen-nneɣ, ilaq i tegnit n ddiq i d-ittban, ilaq ad d-nban. Donc, Majid, Majid, azul fell-ak a Majid, j'espère que tu vas bien. Donc, ncallah bxir i telliḍ. Azul, bonjour. Donc, ha-t-an, j'espère que, waqila, je pense que newweḍ-d ar taggara n live-agi-nni, n tvidyut-agi-nni. Donc, ncallah, le message yewweḍ i les associations, yewweḍ i les radios, yewweḍ i les journalistes, les comités de village, yeɛni, ncallah, yewweḍ-asen le message. Ncallah ad tbeddel sya azekka, ncallah, ssmana-agi ad tbeddel tegnit ar wayen yelhan i widak i ur nesɛi ara lekwaɣeḍ. Nekni imi nezmer ad ten-nexdem bla mziyet-nneɣ, avec un grand plaisir, d lwajeb-nneɣ, bessif fell-aneɣ, bessif fell-aneɣ, bessif fell-aneɣ ad ten-nɛawen, d atmaten-nneɣ. Nekni d Leqbayel, aytma, nekni yiwen idammen-nneɣ, ilaq ad ten-nɛawen bessif fell-aneɣ, akkagi i d Leqbayel. Donc, Solaris, maca Allah, a gma, azul fell-ak, ncallah bxir akk tellam ula d kenwi di tmurt. Donc, dinna merra di taddart-nneɣ At Ɛli Uḥya. Donc, Ferḥunen, Micli, tamurt-iw ɛzizen, tamurt n Leqbayel akk ɛzizet fell-i. U ddreɣ-ken-id tura akkagi, d'ailleurs, les régions-nni ḥemmleɣ-tent akk merra, tamurt n Leqbayel, ur ttaǧǧiɣ amkan, mi ara sɛiɣ tmurt, ur ttaǧǧiɣ amkan, ttɛeddiɣ-d, obligé ad ɛeddiɣ. Anda yella ubeḥri n tmurt ad t-awḍeɣ, anda yella udrar ad t-awḍeɣ, anda yella iɣẓer n tmurt ad t-awḍeɣ. Obligé, nekkni nruḥ-d ɣer lɣerba-agi-nni, Allah ɣaleb, d lmektub. Donc, Zed Bilka, azul fell-awen, azul fell-ak a gma. Bla mzeyya, avec un grand plaisir, d lwajeb-nneɣ ad nexdem live-agi-nni a gma. Ilaq kunwi lwajeb-nwen ad tpartajim live-agi-nni. Ɣas akkagi kfat akka tura, ilaq lwajeb-nwen ad d-invitim akk les amis, ad abunin à la page-inu Facebook, Mhana Aber page, ad xedmen Mhana Aber page. Ad kecmen ar ɣur-s, ad as-tuččin kan usawen-nni, ad walin inviter des amis, ad d-invitin akk bac akkenni ad tefti la page, bac akkenni ad timɣur, ass-nniḍen ad nexdem live di nnfeɛ n medden merra, ur d-nxeddem ara les lives bla lmeɛna, soit ma necna-d di nnfeɛ-nneɣ merra, ad nezhut akk merra, ad nezdit akk merra tagnit, voilà. Ma ad nxemmem akka di tegnitin am tigini, ad nxemmem live di nnfeɛ-nneɣ akk merra. Donc voilà. Hakim, des paroles en or. Hakim de Zlaf, des paroles en or. Merci l'artiste, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Tanemmirt-ik a gma, s teɣzi n leɛmer-ik. Ali Larjan, salut, salut, a Dda Ali, azul fell-ak, s teɣzi n leɛmer-ik. Tura d iyi-ttgin rriɛaken. Donc, Maziɣ Berber, azul fell-ak. Ihi, newweḍ-d ar taggara n live-agi-ni. Incallah yewweḍ lmessage-agi-ni. Donc, ad wen-d-iniɣ, bon, Mennad Yubka, ça va, ça va, a gma Mennad. Tanemmirt, s teɣzi n leɛmer-ik. Donc, i tsemḥem, mačči d yiwen. Ass-nniḍen, incallah. Merci l'artiste, saḥit, a Saɛid Bessas, saḥit a gma ɛzizen. J'espère, a Saɛid a gma, atan iɛedda lmessage, incallah, incallah ad tbeddel tegnit ar wayen yelhan, ɣef i yunsa ara yekwaḍ dagi di Fransa, incallah ad ferḥen, leqder-nsen d ameqqran, ḥemmleɣ-ten mliḥ, mliḥ, sɛan nnif ula d nutni, ɣas akka ur sɛan ara lekwaɣeḍ, sɛan tafenṭazit, ttwalaɣ-ten di tmeɣra ma d-ruḥen, ttwalaɣ-ten di concert, qefzen, ttrusun bien, c'est des gentlemen, Leqbayel, akkagini i d nekni, akkagi kan. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna s teɣzi n leɛmer-nwen, ad issebɛed Rebbi fell-aneɣ ayen diri, s teɣzi n leɛmer-nwen, ayetma, aysetma, ur tettut ara, partagez la vidéo-agi. Ttmenniɣ-awen lehna, ar tufat, ḥemmleɣ-ken a Leqbayel, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, kunwi d idammen-iw. Tanemmirt, bye bye.